Huriana hi alongeni Tuhan Yesus Kristus, nueng marlas niroha dohita, makalason parningotan, ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu ari parningotan ondo, hita tu panghirimon paboa dang di portiwion ondo on ujung ni pardalanan ni aka na porsia di Tuhani. Alai surgo hasonangan nido. Takas mata haporsai Yesus nama naik tu surgo, lao mangarade inganan diakana porsia di ibana. Jala diarahon hita asagabe si tendangi ni Kristus dosandok portiwion. Alani di bagasan unduk dohot serep niroha, tapahibul marohata marparsauran tutuhata, Yesus ulu balang nagogoi, marede mahita siam buku ede nomor 57 ayat sada rodi ayat tolu jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mompalangit dohot tanoon, amen. Songonondo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap dohot au hundul hi bangsai, songonau namonang jala nahundul rap dohot damang diha bangsanai, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan ta pargogo naso atu dosan,
Sai pargogoi mahami mangharposeai anakmu nasasadai. Si pangolu hami nama naik tu surgo asa huparohaon hami roha banua gijang marhite hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahitas yang buku ende nomor 100 ya ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata di pesta parningotan ari hahanaik ni Tuhan Yesus sadarion tarsurat di Yohanes tolu ayat 10 tolu. Dang ngadong nama naik tu banua gijang ia son nuat tuat nisian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijang ihian. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Mari de mahitas yang buku endeuria nomor 684 ayat 1 ayat 2 jongjong mahita.
dosa martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamat pardosa. Mulak manian parjati tumangikon dalana. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbain dipangido hami. Sai sundati ma torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami asini roham. Sai pargogoi hami asa margogo hami. Marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata tu hasesaan ni dosa. Isebe mangonakan nati winilit ni debata do mamitori. Ise do namandabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani naung mulak mangolu do jala disiamun ni debata do ibana mangindihon hita. Hasangapon ma di debata na didigijang. Amin. Marede mahita siam bukende no HKBP nomor 38 ayat 1 dohot ayat 3. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di ari mingguon tarsurat di pasalmen 33 ayat 1 ro di ayat 5. Jahoba do raja nunga marpahean hamuliaon ibana. Marpahean tongon Jahoba nunga di hos-hoson hagogoon jadi hotma di portiwion dang tagamon humuntal. Nunga martibur aka batang aek ale Jahoba, nunga martipul hasak ni aka batang aek, nunga diumbakkon aka batang aek panung jana sida. Sitong situtu do aka pinanggidonmu habadion do natama di bangsomu ale Jahoba ro disaleleng-lelengna ido sahatna martua do aka natumagihon hatani debata jalanau pepsa. Amin. Marede mahita siam buku endeuria nomor 100 ayat 2 dot ayat 4 ayat 4 jongjong mahita.
Aditakon maha porsiautai songon hina ditakon ni dongata saha porsiaon di sandok portiwion rap mahita mandok. Au porsia jaoba ido ama pargogo na sudosan natu mopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah misadai iman akibuon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Perbadia so bubuan ido tuata biarni mulan 100 waktu namulat mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul siamun dewata Jehovah amanai pargogo nasau tu dasani. Marinde mahita siam buku Endeuria nomor 10 sia ayat sada dohot udut na huhut papungu pelean sada a dohot sada b.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiramu di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata di pesta bulun parningutan ari hananaik ni Tuhan Yesus Saderion ima na tersurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus bidu sada ayat 15 Rodi ayat 27 songonon ma hata ni Tuhani hujahama di tonga-tongata asa ahupe dung hubigi naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akan nabadia dang macadi au madok mauliate siala hamu marningot hamu dina martangia ngau anggiat dilehon debata ni Tuhata Yesus Kristus ama ni hasangaponi tuhamu tod di habistaran dohot pangukapon manada ibana dipatiurma mata ni rohamuna asa dibotohamu rumang niarta sihirimon sian pajuon nai rodi surung ni hasangapon siteanon niakka nabadiai asa ditadahamu nang hagugo ni gogona na sumurungi na tuhita akan porsea sian pakorhon ni hagugoon na namarmuliai ai di Kristus doi diulahod debata di na pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan banua gijangi tu gijang ni nasa harajaon dohot huaso nang haguguon dohot hamulyaon nang tu gijang ni nasa goar na tarhatahon dada holad di hasianganon dohot do di narosugut saluhut na do dipatuduk tutoro ni patna jala dibabakit do ibana na mangatasi sa sudi gabe ulu ni huriai ido pamatangna na manggohi ibana asa gohanna sa sudi di bagasan saluhutna ima anggo sahat ni hata ni tu hatta hurian itu hatta 5 rentetan peristiwa na sangat fundamental sangat mendasar di perdalanan ni imaha porsiauta songonaka na porsia hita di Tuhan Yesus jala nalimai dosdo hajongjongan na dang adongi na masisurungi rupani dang adongi na met manang balgasian na asing lapatan na anggosian pangatusion ni haporsiauta dosdo balgana dosdo rikotna jala dosdo argana nakpe pada praktek na hirasudosdo tabain dahil no ay ngati ayak sugari arina talon dakkasiata be anggo garejat taon dang ido asugari ari hamamateon apalagi natal pe pasca pe songonima alai ba atar aduldo rupani molo ari hasasaun itu di Purbadia terbiasa do ala kiwitulan pasar minggu
alai moloon ala atar ditonga-tonga ni minggu do, atar gatung rupani itu hari minggu, apalagi hari kejepit itu marsugot. Ba memang atar humurang do, molo di pesta hananaik ni Tuhan Yesuson. Hatutubu, hamamate, haheheon, hananaik, dohot hasasaur. Nitod di porbedia. Marsirainan do nalima pestai jala dosdo pangalapatiotta argana di perdalan ni haporsiota di kalender gerejawi ni huriatta. Molo tapestahon hatutubu ima dipatuduhon nido songodia cara nabinahin ni debata lao pabotohon sakap hatuon na naung dibaga-bagahuni dengan cara Tuhan menjadi manusia, menjadi anak manusia. Hamamate ni Tuhan Yesus ima cara manang dalan ni debata lao paluahon ima zolma pardosa. Haheheon na ima cara nabinahin ni debata laho masahapon memateraikan haluaon naung pinatupana marhite-hite hamamate ni Tuhan Yesus. Sementara hananaik na tubanua gijang ima cara ni debata lau patuduhon tujuan ni sude ima haluau ni tujuan ni ima panubusion na pinatupa ni ima Tuhani. Tu dia dong akka na pinaluai. Dohot laos patuduhon ima hamumulak kembalinya Yesus ke hakikat keallahannya. Ai diharorona tu portibion manusia sekaligus Tuhan do ibana. Alai marhite hananaik na tu banua gijang ke Tuhanan na inama ima songon na parjulu hadirion na hasangaponna ia mulak kembali tu hadiriona tu hasangaponna ala naung sikop diulai bana ulaun parsuruan ni debata nuaeng debata jala raja maibana namarhuaso di atas ni saluhut parhuaso na tumipo sian saluhut huaso dohot hahuasoon. Hananaik na laos membuktikan na situtudo ibana marhuaso di atas ni saluhut. Dangadong na mangatasi ibana. Sebaliknya ibana do mangatasi saluhut. Ido bayat didok di ayat 21 tugijang ni nasa harajaon dohot huaso di atas ni nasa harajaon dohot huaso tugijang ni nasa haguguun dohot hamuliaun nang tugijang ni nasa goar na tarhatahon jadi adong be digijang na iba nama digijang ni saluhut di atas ni saluhut huaso na pe mangatasi ima saluhut. Amang inang hurian itu hatta memang adong do nama dok lumobi ma nasomak kaporsiai hatutubu hamamate apalagi haheheon ni Tuhan Yesus nama dok mitos do anggo hananaik ni Tuhan Yesus ini.
padok nasida ay tongod do ujui dang pulih dope parrohaon ni akasisiani gok biar dope nasida alani didok nasida masongonon na berhalusinasi do ujui ima akasisiani alamar saksi tutu nasida alani lao menyemangati diri nasida didok bana manang idok na madok mitos mai ba di bayan sisiani ma barita taringot tu naik Yesus alaya manginang dang mitos alay fakta sejarah fakta alkitabiah do ay dipabotohod do di Bibeli dibaritahod do peristiwa hananaik ni Yesusi jala dang holat dibaritahon adong do nagabe saksi ima aka sisean mulota jaha di Markus 10 di Lukas 24 do di ulang ni apostel sada ayat 10 alwi ayat 2 alwi dang holan sisean nagabe saksi alai didok disi torop halak akana torop menyaksikan jala TKPP tempat kejadian perkara ipe jelas do di babotohon ima di Bukit Zaitun iduman nasonari mulak kadongan noksanga sa Jerusalem pasti do didalani ima gereja kenaikan di Bukit Zaitun jadi dang adong benagabe siragu honotta songonakkan na porsea hita taringot tu ima peristiwai jala kenaikan ni Tuhan Yesusi mangalehan tuhita keistimewaan songonaka na porsea di ibana kenaikan Yesus hananaik ni Tuhan Yesusi pahotton padonganyon na ima dihita hananaik na dang persirangan alay justru hananaik ni Tuhatai pahotton padonganyon na do tuhita di sepanjang zaman dong anakku dohamu rasi rasaro azal ni hasyanganon hananaik nai justru asa boido menjangkau sude sian habangsa hamulion ne mulo secara fisik olak ni Jerusalem do sekitar Israel do ketika dia menjadi manusia tapi dengan dia naik ke surga gabe dijangkau ma sude pangisi ni ima portibion manang nai sepe jala songo dia pe ima kiadaanna hananaik ni Tuhan Yesus ipe mangalehod do tuhita ima haguguun ido bahen dido nakaning di ayat 10 siyai asa ditadahamu nang haguguk ni guguna na sumurungi na tuhita aka na porsea sian pakorhon ni haguguon na namar muliai ay di Kristus dui diulahon debata di na pinahehenai ima ibana sianaka namate lapatan na hananaik ni Tuhan Yesusi justru memastikan haguguun na luar biasa na pinatupa ni debata marhite na pahehehon ima Yesus itu akan menurun tuaka na porsea di Tuhan Yesus kenaikanlah yang memastikan itu sungguh dia debata patupahon hal na luar biasa marhite ima haheon ni Tuhan Yesus sadahuaso na luar biasa menurun mai tuaka na porsea di Tuhan ini alay dada holani keistimewaan natajalo marhite-hite hananaik ni Tuhan Yesusi songon nanidok ni si Yohanes di Yohanes 10 ayat 2 1 ayat 3 jala didok di bagasan turpukon di ayat 10 alwi di patiurma mata ni rohamuna asa di botohamu rumang ni arta sihirimon sian pajo nero disurung ni hasangapon
sitianon niaka nabadiga. Molo si Yohanes madok di Yohanes 10 ayat 20 hananaik ni Tuhani parade inganan diaka na persia. Hamuliaon diaka na persiai. Macergado amang inang pernyataanon dihita. Ai dang holad di pelua hita. Kita tidak hanya dibebaskan dari dosa, lalu kemudian kita dibiarkan, oh tidak. Dang, alai di parade do inganan tu akka na pinaluanai. Tuhan mempersiapkan tempat untuk orang-orang yang Dia selamatkan itu. Lapatanna di parade do inganan tu sudi adong do inganan, kecuali bersengaja dangolo dohot kita tusi. Hatana na madok rodo ibana muse mangalap na porsiay marlapatat doi betul-betul do ibana gabedalan. Dia sungguh-sungguh menjadi jalan kebenaran dan hidup. Ai holan pribadi nasian surgo do na mampu maboan jolma tu surgo. Pasti doi. Holan pribadi naukeasia surgo do naboy mabuan jolma nasiat tanoon tusi. Alani ido si Yohanes madok nakaning nagabe pengganti patik dihita dangadong namanaik tu banua gijang ia so naung tuat sian banua gijang. Dangadong dang binoto gabe or rupani starsongon na di sitir dongata na di baribar rupani na di na manakok habang dogar na te sian kota me lauma tu al-aqso dongi nakok ma tu langit perjulu paduehon sahatu papituhon ninna. Dang binoto manang naido na songon na di sitir-sitir otik-otik rupani. Alai jelas jis madok dangadong nama naik tu banua gijang ia so naung tuat sian banua gijang. Ido bahen Yesus madok diri na do daleni. Ibana do hasitongani. Ibana do hanguluani. Alani dangadong nasahat tu amai yasong marhite-hite ibana dot hata jelas na dangadong nasahat tu surgui iaso marhite-hite ibana angwi ko tigas do hita mandokoni ikon polido haprosiauta mandokoni lapatan nadisi kesasar do lilu do tersesat do molo dang mangihuton ibana molo dang marguru dang marsiajar tu ibana molo dang dituntun molo dang dibimbing ibana ima akka privilege keistimewaan nata persaulihon sian tu hattai marhite-hite hananaikna ima barita nauli amanginang nadapot kita marhite-hite hananaik ni Jesusi nuaeng ahama nagaber raspotta dalatta laho makkamulatehon hananaik ni Tuhan Yesus naung gabe raja parhuaso naung gabe dalan hangoluad dihita jala naung parade inganan dihita ima dipangido pestauddo nang turpuktauddo hita asalam marsihohot ma makaporsiai Tuhan Yesus ibana do raja na marhuaso jala na mangatasi ima saluhut ikon lam gomosma nian lam magodang manian hita di haporsiaon di Tuhan Yesusi di tonga-tonga ni hamajuonon lam godang donoang jolma nang sian hala Kristen pe na kehilangan pegangan hidup gabelam
so diboto be manang aha sitioponna manang gabe bingung ibana taringot tu sitioponna na mangulon alani gabe gudang mazolma mangalului mabahen aka alternatif sarupa do hotaka na maruba tu dokter noaing aladang hiramelum dihilaladeba gabe lului ma alternatif nape akka hata alternatifon buido pe meragam alai alternatif jadi debata alternatif pe ngadong sedak kolan mangalului pangubatian alternatif benwaing akka debata alternatif pe ngagudang tong dipabay ni iya soi nuaeng ngalam hehe monotado nuaeng ngadong be kelompok ateis di Indonesia mangito no purus di Medan nung ngadong be nuaeng semacam persekutuan orang-orang ateis iseon akka pemikir do na siya kaum terpelajar sudah mendeklarasikan dirinya menjadi ateis alam hehebi ngalam adong nuaing nama kaporsiai teknologi bertuhankan teknologi na asing nga merasa dang cukup be holan maniop haporsiaon na holan tu debataon alani gabe ikut dibarengi mamuse maniop jala makaporsiai nang haporsiaon na asing dang pede be ibana makaporsiai debata na manubusi dan percaya diri bagaimana madalani nguluna kalau hanya memegang maniop ima holan Tuhan si pertubusi maka harus dibantu dengan habursiaon na asing hana naik ni Tuhan Yesus si amanginang naing memastikan dohot mangalehon pegangan hidup na koko dihita kena porsia di bana na marhuaso jala na mengatasi saluhut na do ibana jala didok di ayat 22 saluhut na do dipatuduk tutoro ni patna jala dipabakit do ibana na mengatasi sasude gabe ulu ni huriyai anani lam toguma tahaporsiai Jesusi lam marsihohot mahita makaporsiai ibana bahkan didok do marhite Apostel Paulus diturpukon ikon lam magudang semakin bertumbuhlah haporsiaon dot holong ni roha songon na pinataridahon ni hala Efesus diturpukon ido na nidok ni Apostel Paulus asa ahu peni na ibana sa pulima dung hubege naung porsia hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disaluhut akka nabadia songon dia do hita asalam magudang totu ikon nalam tahangoluhod do nataha porsiai ikon nalam tahangoluhod do nataguruhoni ikon nalam tahangoluhod do nata parsia jari asaboy hita magudang semakin bertumbuh di haporsiaon nang di holong ni roha ikon nalam ta praktek ko do holong ni rohai asa magudang asa bertumbuh anggoi molodak songoni ba toktong do marpekpeng songot songoni do stagnan songot dia haporsiaon na ditiki dung meluai bana bala songonima
nang dung matua. Dangadong pola idaon peningkatan. Holan usia na do na meningkat. Sian ibu-ibu muda, setengah baya, nakok lansia. Dung lansia, ang napikijang na te, inamarate. Dangadong be purna lansia te, dangadong be te. Dangadong be purna lansia. Mula purna lansia, tu nasasaday na may. Etam. Dangadong stagnan. Buasa stagnan, ala haporsiyaon na ginuruhon na idak dihanguluhon. Holat disodo, dohok dison. Dangadong ima dihanguluhon. Iya soi daktaba imanakang warna stagnan, daktaba dang moro. Hot. Iya soi lebih banyak, song nano si Malpinasi, lebih banyak penurunan daripada kenaikan. Hinatuk kan. Nggodang turun na, siyan nakok na. Alaniaha, buasa marpekpeng, buasa dang magodang. Alus na, songon na mga nido. Ayadong do zolma, gudang-gudang do dialang alay. Ay menggunung do mana molomangan. Dak saya sada gunung, ikut dua gunung. Alay, congo-congonido, pamatang na. Gabi ulo na tuwa akhirnya semangat doh berengun, hape so ina magugumangan inna. Imana gorna dang dipardagikon. Gudang dialang alay daktari dia tu pamatang na. Anggo itu aku bereng tari dia do tu sudah tu pamatang na. Berarti sehat dia dotong. Sehat dong. Ayong los bata mangan ono peli sederi. Sesudah Gunung Merapi dia terus kan. Alay congoni rupani kan. Tong do gale berengon. Gitu. Hapor siaw ni marpekpeng danglam magudang danglam bertumbuh anggoso dihanguluhon anggoso taulahod do nata hapor siya nata guruhoni nata parsia jari idui unang pola dihirim bertumbuh eleledui songot-songonidui tau baru pe songonidui di Natal pe songonido, Bonatao pe songonido, akhir tao pe songonido. Uborak musek do molo penurunan. Ante. Asaboy lam magudang, lam togu haporsiyaw tadi Tuhani, macarik konstituturo tok kita, maniru songon nabi na ni Apostol Paulus. Songon naniro na dia sa plonomon dang maca dia madok mauliate siala hamu hiado hita madok mauliate ala diulahon dongata hapersionna ala diulahon imana akan adinggan bahkan tabuan ditangyakta Apostol Paulus dakolan bersyukur ibana. Terima kasih Tuhan. Alay dohod do sa dibuan ibana ditangyangna. Bersyukur marlas ni roha di hadengganon ni haporsiaon ni hala Efesus bahkan sa dibuan ibana do di tangyangna. Si halaconon
Jala si hamauliate honod do hatoguon ni haporsiaon ni dongan. Si halaconon si hamauliate honod do haringgason ni dongan mangulahon nadinggan. Tumakot do hita akamangin ang apresiatif siyan na menyela apalagi molomitor negative thinking tuak kanadinggan. Bahkan ketika kegagalan pun ikon tamulai do sian apresiatif. Ino na pinatupan ni Apostol Paulus. Diapresiasi bana do, bersyukur ibana, dihalacot do, madok mauliato di bana, dihaporsiaon ni halak Efesus. Mangalehon hiras ni rohatu dongat do molo-olo hita mangargahon akanauli na dinggan di diri dohot na pinatupana. Si hasol malhonod do maparrohahon mangargahon marhite-hite paddohan ng pabayanan pe di hauloon doho di kesungguhan ni dongan marhaporsyaon. Di kesungguhan na patuduhon haporsyaon na. Doho di kesungguhan na mangulahon ragam-ragam niyakka nadinggan. Hataridaan ni na bertumbu do. Haporsyaon molo si songoni. Alay hataridaan ni na saymar pekpeng dope. Molo mitor niyang roha. Molo halak mangulahon. Tabiring majolo inna. Sadasahit ni halak kita pamerangak udod dah. Molo so ibana be mangulehon mitros wadong be perhatian na positif. Molo so ibana. Mitor say mamereng kelemahan na maulon na. Bereng makan? Ay napatil-til ko datong. Alani gudang do di ruas ni HKBP-on, mabiar disuruh huriai mangulaw-lawn. Hape gudang do sa sitong nanaber punya kemauan, keinginan, kerinduan. Alani si pasomalot do ima mangargahon persitutuon ni ima dongan mangulahon na kaulaon na dinggan. Si pasomalot do mangalului haulion naboy di patu padongan. Nakpedang iba patu pahuni. Ay molo to pasomal mangargahon lam mangulu do di rohani dongan na patu pahuni persitutuon laho mangulahon na kanadinggan. Alay molo sebalik na do lam sumurut maibana mangulahu kaporsyon na ala dihilala dang marguna ima naniulana. Alani gabiadong do paddohan ni pangajari na maddo songonon akaguru madadupon sisyan na unang holan lili licing-licing tiup lau manguhum alay tiup ma jeruk manis tong tiup licing-licing alay lau si tiup ma jeruk manis. Lapatan na di si ba dina mangargahon akka nauli na dengganipe ita memang ikotong do berengota aka nahurang alay dangiot dolan na. Naniulan ni Apostol Paulus mauliate ma bersyukur ibana. Gudang do kelemahan ni ima huria Efesus. Alay
diapresiasi ibana do perkembangan pertumbuhan haporsiaon ni aka hala Efesus imatiruan na pinatuduhon ni Apostel Paulus tu ala Kristen na di Efesus marlas ni roha do ibana di hamazuan ni haporsiaon ni hala Efesus doho do ibana marlas ni roha di holong ni roha bahkan di buan ibana do ima ditangyang na lausima muse mendorong akka halak lam gomos, lam marsitutu, lam bertumbuh maka nguluhon ima haporsionna. Atong amang inang hurian itu hatta di namar pesta di pesta bulun hananaik ni Tuhan Yesus sedarion. Lam gomos, lam marsitutu mahita makaposi Yesus ibana do Tuhan parhuaso na mangatasi saluhut ibana ma toktong tapaksahon di magasan ngulutta ditoru ni huasona do saluhut. Lam magudang mahita, lam bertumbuh mahaporsiota nakolong ni rohata, marhite-hite pakkanguluhonot ta dihaporsiota nang dihatana. Las marohata, jalatabuan makaditangyak ta nang kadongatta, na makkanguluho kaporsionna. Na mangulahon na dinggan, lomo ni rohani Tuhani. Parpudi, taperjuak kum matoktok kaporsiota, sopola mardonga biar behita. Ay hotdog. Padonganion ni Jesus sian habang sani hamulion nai ibana madongani mangajari jala marguguyhon isepe hita amen martangyang mahita mauliate madiho ali Tuhan nunga sikop diulaho ulaon panobusion pakkokopommo tujolma dinamanaik hotu banua gijang gabe Tuhan raja di atas ni saluhut raja parhuaso di atas ni saluhut parhuaso jala Tuhan ni akatuan sianido ho mangodihon jala mamasu-masu akka nahinokok mi sianido ho mangodihon mangaramoti majagai marhite huasom jala sianido ho muse marsuru todim todi porbadia sikat ni bohim saur di tonga-tonga ni portibion mauliate mali Tuhan lam gomos marohanami lao makaporsiai haguguun huaso ni Tuhan Yesus na mangatasi saluhut di tonga-tonga ni hamaolon doa minuaing hamaolon ni ngolu di krisis na niadupan ni portibion ng bangsunami diaka kesulitan ekonomi dohotak ka na maragam di tonga-tonga ni donuay kami mamestahon ari parningotan hananaik ni Tuhan Yesus naing manungguli rohanami asa pos rohanami unang be mabiar hami ay adongdo Tuhan nami Tuhan na mangatasi sa luhut Tuhan na tuk gabi raja na majagay sumarihon mangaramoti madongani kami di pardalanan ni ngulo nami di sungguliho kami asa lam magudang lam bertumbuh ma haporsion nami hataridaan ni las ni rohanami di naung pinatupan ni Tuhani na
parade nang inganan diakka na Persea. Pasu-pasu mahuriamon, disudi akka perukilon na, diakka pergumulan na, ditonga-tonga ni huriaon, ditonga-tonga ni bagas, ditonga-tonga ni akka perkarizuan na, asi maroham. Mauliate diho, pasu-pasu panggunggomi nami, na manguluhok kami di negaraon, na manguluhok kami di provinsi Jawa Baraton, na manguluhok kami di kota Depokon. Parsahalai parbisuki maakka panggunggomi nami, parsahalai jala parto diima nang akka uluan ni huriam, na manguluhon huriam hakabepion. Ali itu hadde batama nami, pasu-pasu akka ruasmu, na di bagasan akka pemulihan, na di bagasan akka pangubation, na rawat jalan pasikopon akka hahipason na asima roham ali Tuhan sai pasikop ma akka hahipaso dinasidabe lehon akka gogo dinasida pamalum ma siya nakkaparsahiton nasidabe akka na bergumul di tonga-tonga ni keluargana di akka parsaoran na marsaripe, parsaoran na marianakon, parsaoran na marnatoras. Ali Tuhan saya toddi porbadia ma na marturasi jalan na mangula di bagasan roha namibi asa saya jupang akka nauli na denggan akka hada meon jala jupang akalas ni roha melua siya nakka pergumulan di tonga-tonga ni akka bagas. Pasu-pasu ma akka anak dohot boru ni huriam na boy tolhas tu akka nasinakapan ni rohana. Inang boy na sida masuk tu akka parsikolaan na tinuzu ni rohana. Sa itoktong ma parbisuki dongani lehonom mo serep ni rohani na sida do semangat. Lausongonima bunun nami angka anak dohot boru ni huriam naso buido pinasida hobar tuaka na pinarsita ni rohana toktong ma pagomos rohana sida lehonom muaka pikiran na torang las ni roha dohot pakirimon maragam akadalan nabuy patupom tuaka anak dohot boru ni huriam laho mangyahi akka cita-citana. Mauliate marohanami pasu-pasu manang sudiak kapak kubesio di huriaon. Kia marsangap guarmo marlas ni roha hami sudi. Pinuji pinasangap maho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laus tapasahat ma piliata 2A dohot 2B tu pembangunan.
maparminggota nunga manaik Jesus Kristus tu habang sana na di surgo, habang sana na tumibo siya naka suru-suruan. Alani tu ibana ma pakrimota, jala porsia mahita tu ibana di sudetiki dohot na masa. Taulahon ma parsuruan ni Tuhan Yesus. Gabe si tidang ini Kristus mahita tu pertibion. Marhite gulmit ni ngolutta. Ay taboto urupan nito di porbedia do hita patuduson lomo ni rohani tu hatta. Tatangyakon mapiliata ali di bata ama namin na di banuagijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan dohot nasa ulibasan na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hutsus di zulum pasu-pasu may jal ramot yasa huparasya kami pilihanon pati bulhon harazommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jesus Kristus naung manaik tu banuagijang nahudul lisyamun ni debata. Hasa ngapon hamuliaon madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni rohado hamin waing alanong monakko. Jala di pabakit debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halongangad do sudi dalammu. Ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabe tumibo ho siya sa sudi. Jala maruligoar asa lopit saluhut ulut nitot namar sobba tuho jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukapo dalan tuban wagijang gabe situani malipo namangod dihok kami tu debata say pasu-pasu mahuriam namaringat dope di hasyanganon paima marpungu hami tulabungu say pasaut mabagabagam tuaka suruanmu lehon tunasida sahala dohot hagogoon sian banuagijang asamar mulia guarmu di portibion saya jari ma akka partohonan di huriam asa hobaratu lomo ni roham akka aturan pamit cangon doho panugunuguon nani aturhon nasida di huriam say gonggomi jala paretai masaluhut huriam di sadok portibion asalam rarat jalamonang huriami lehon habistaran sian banuagijang tuaka iduk nami tuaka padita guru bibel pro diakones situa dohot epanggelis asalam maraturan huriam di tanoon say pajongjong harazommu di bagasan rohanami asamar hiras ni roha hami mangului dohot mangihut tokko pahot marohanami tuho asahu hati dakok kami
mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paian mahatam dohot damem di huriam asa huingot tami dada hasyang anon inganan nami alai di Banua Gijang di Lapung Mido sai ramoti mana manggonggomi hami dohot suruan na pinabakitna lehon tunasida hapis tara siap Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di persikolaan nang dibagas nasida be salam lokang siak kami dosa do sudi na pasratok kami di hasyanganon asalam malunguk kami paimahon harorom mangalapami tulabung niamai amin aliaman nami na di Banua Gijang sai pinarbadia makuarmo sai ro maharajaon sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hamis sadarion hangoluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togihon tu bangujunan palua mahami sian pangako sadame saloma pasu-pasu ni Tuhatta di pasu-pasu jala diramot Tuhan debatama ho di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim amen.